Insung Maicham, October tarik 11. A thupi: Thunei pen Pathian. Changtel: Mathai bung 26, chang 39. Ama chu a va chia gamla chuam leu a, bokkhup in a pauchap a, Aw Hepa, ahi thei leh zia no hin ei pêl mai hen; himaleh keima thu hilo in, nangma thu thu hi zaw hen, a tia. Pathian thuneina leh chungnun zia hechian taphotte chu mi vangpha tak ahi sek ui. Bangkim chung ah vaihawmtu leh thuneitu ahi dan hechian ah pomtute chu Pathian chung in a thase ngai puau. Haksat beidon leh buaina i tuak phat ua leh le i pauchap sek ua, maleh a thuneina muchiantute chun Pathian vaihawm dan a pom in Pathian khut ah a kinga zing sek ui. La thu gual zel in ka chung in tung hen, a ti thei sek ui. Gingtu tamtak chun i Pathian uh hi i doi dan dan ua thilbawlsak i go sek ua, i phatna ding ua ei bawlpiak sektu Pathian doi dan tawh a la kibat lo phat leh i buai ziang sek ui. Gethsemane huan ah Lal Jesu a pauchap khan, ama'n thina um chu a mu chian a, a huphur ma ma hi. Pathian kiang inle lâkmang piak dingin a don hial ahi kha. Himaleh, Pathian chungnungna leh a thuneina hechiantu Jesu chun a dotna chu tut zing maleh, Nangma thu thu hi zaw hen, a ti ahi. Pathian thu gual a um zel dingin a kipetho ahi. Pathian chu chungnung pen leh thunei pen ahi ziak in, a vaihawm dan le a pha pen a, a dik pen bawk a, ei uh â dingin le a phazaw dang a um diak puai. Bang tuak ziang leu hinle, bangkim chung ah thuneitu Pathian khut ah kingak zing hi a pha pen hi. Zia gual ah chu Pathian khut ah kingak a, a vaihawm dan kipâk tak a pomtute chu Setan ziang inle a lawna zia a he puai, a zo thei ngai puai.